Ua neeg nyob mas kuv qhia nej, tus tib neeg hais lus tsis nco lus mas tu siab tshaj, kuv tsis nyiam kiag li. Kuv tsis paub koj puas muaj tus cwj pwm no tab sis mas ib tug tib neeg nws hais lus rau koj ib pliag nws muab ntxeev li pem lawm, nws hais rau koj tag ib pliag tod ntxeev li mas cov neeg ntxeev ntxeev lus no mas muaj muaj plaub na. Nej puas ntseeg li ntawd? Nws nyob txog qhov twg mas nws tsis tsim teeb meem qhov no na. Amees. Hais nrov tsis sab, amees. Cov no mas yus raws cov no mas yus tau tob plaub ntug li na. Txij nkawm yog ntxeev ntxeev lus mas muaj muaj teeb meem na. Cog lus li cas ib pliag rov qab tsis nco lawm, twb ua kiag li no lawm, cog lus no ib pliag ua li no mas cov neeg no mas tsis tij lim kiag li na. Hmoob hais tias nws tsis tij lim kiag li, tsis good take care li koj mus. Ces thaum zoo li no yog peb ua txij ua nkawm leej twg muaj tus cwj pwm uas pheej tsis nco yus tej lus yus cog tseg no ces lub neej muaj teeb meem. Thaum lub neej muaj teeb meem no mas kuv qhia nej peb tej txij tej nkawm tos sib nrauj na tsis yog tim ob leeg, tim tib leeg xwb. Ib daim yog tim tus niam los tim tus txiv xwb. Tim tus tsis nco lus ntxeev ntxeev lus.